Mui bones, güei vamos falar de Santa Bárbara, pero nun vamos falar nin de la minería, nin vamos falar de la fiesta qu'hai en Cangas de Narcea, sino que vamos falar del Trail Mineru de Santa Bárbara, que entama tolos años dende va cuatro Hunosa. Hunosa enantes daba trabayu a miles de persones, agora entama carreres de monte. Ye una prueba que se celebra nuna fecha averada a esta de Santa Bárbara, al 4 d'avientu, y que tien dos modalidaes. Una ye la modalidá de maratón, que son, nada, 42 kilometrinos, y que sal del Pozu Santiago en Morea y llega hasta'l Pozu Sotón en San Martín del Rey Aurelio, y la modalidá que llamen curtia, la Speed Trail, el trail rápidu, que son 16 kilómetros, casi nada, y eso que ye la modalidá curtia, y que sal del Pozu Carrio en Llaviana y que llega hasta'l Pozu Sotón tamién. ¿Cuálos son o cuálos fueron los ganadores del añu pasáu? Los ganadores de la última edición, de la edición de 2024, fueron Raúl Criado, que ye d'Aragón, y Ollana Cortázar, que ye d'Euskadi. Entós, nada, pues si pa esti añu pa Santa Bárbara nun tenéis plan, podéis apuntavos a correr el Trail Mineru y a sudar un poco y a cansar les pates. Entós, vémonos pal siguiente programa del Sudu.